Amen. Amen. Ndingathethanga ixesha mandilimele ibandla liphinde kunye nam incwadi yezenzo. Incwadi yezenzo chapter 16 sawufunda sonke indima yama-25 sizawunqandwa ke yile yama-26. Kweyam iBhayibhile ihambisa yenjenje ithi ke kaloku malunga phakathi kobusuku uPawulos noSilas babethandaza bevuma elokudumisa uThixo babephulaphula ke ababanjwa kwabakho ke ngequbuliso unyikimo olukhulu lomhlaba ngokokude zizanyazanyiswe iziseko zentolongo zavuleka kwakoko iingcango zonke athululeka amakhamandela abo bonke yanga uThixo hlala ekhaya ezulwini angasikelela ukufunda kwezi lakhe ngokude kube nginaphakade. Amen. Amen. Ngicela ibandla lithobe intloko xa sithandaza mzali onothanda nangalo mzuzu ke Thixo wethu simemo ukubakho phakathi kwethu sithi akakho onjengawethu xothandekayo ngena nathi nakule nkonzo bakhona abantwana bakho bazivile enkosini ndumiso bebecula ngesolwini leyo bedumisa igama lakho elingcwele nangalo mzuzu ke Thixo xothandekayo simemo ukubakho thabathinde uyakho mhlekazi omhle unciphise umntana wakho ke Thixo xothandekayo uthethe izinto abantwana bakho kufanele bazivile uphendule ke mesolwini zonke imibuzo abanayo ngoYesu ndiyathandaza. Amen. This is one of my favorite accounts from the Bible. Xa ufunda esi sahluko sixelelwa ngoPaul noSilas andizoba mde ke ndinikwa imizuzwana embalwa. Ndifunda kwesi sahluko ndifunda ngoPawulos. Kuthiwa uPawulos wayesiya kwindawo yakhe yokuthanda wayewuthandaza right ehamba nogxa wakhe uSilas. Ngeli xesha besiya kule ndawo bayothandaza kuyo ithi iBhayibhile endiyifundayo kwakukho ibhinqa elalibalandela limana ukuthi these are the men of God. Behamba nje beqhubeka ngendlela yabo akaphezi lo mama emveni kwabo umana esithi these are the men of God. Andiyiboni into irongo bekeyithetha mna ngoba ngokwenene uPawulos siyamazi sonke uba ngumntwana kaThixo kodwa uthe esakudikwa ngalamazwi elinenekazi waguquka wakhalimela umoya obengaphakathi kwelibhinqa. Ndiyakholwa into yobana ngaba elinenekazi ibingemntu ohamba yedwa ubenezinto abantu baseRoma bebenenzuzo ngenxa yazo bebemsebenzisa bebevuya ngemeko yakhe. Now that uPawulos usele ekhalimele idemoni mhlawumbe ebemphetheyo baba nengxaki. When you start reading from verses 19 uzawubona into yokokuba besakuva okwenziwe nguPawulos bayakhawuleza bafike babamba uPawulos kunye noSilas. Ithi iBhayibhile yam bababetha bazala imivuma abanela ukwenza oko babathatha babafaka entilongweni. Umgcini mabanjwa unikwa umyalelo othi uze ungabavaleli nje apha ekuhleni kodwa uze ubafake phakathi entolongweni uqiniseke into yokokuba abatheni abaphumi. Ndikufundele indima ezimbini u25 no26. And at midnight malunga phakathi kobusuku enzulwini zobusuku uPawulos uyakhumbula okokuba side sibe kule nyewe nje besisingise kwindawo yokuthandaza uqwetha ugxa wakhe uthi khumbula into yokokuba besisiyaphi na ukude sivelelwe sesisiganeko sowubethwa sibe lijajala igazi. Baqalisa kule ndawo bebeyeke kuyo baqalisa ukuvuma ingoma bedumisa uThixo wabo. Ithi iBhayibhile yam babethandaza uThixo ongumenzi wezulu nomhlaba. I did not read into ethi bathi khawuleza Thixo uzokusihlangula but ithi baye bavuma ingoma bedumisa uThixo. Mamela ndifuna ukuthi intsholo yayisitsho ngaphakathi kwentolongo yazamazamisa nothi iziseko kuphela zentolongo kodwa yahlukumeza uThixo esezulwini ngoba abantu babephimisela ngemilebe yabo indumiso ejoliswe kuThixo bengaceli njezu
kuThixo, wathi uThixo ingathi khona into eyenzekayo ezantsi emhlabeni. Not only kumabandla esisalela wathi entilongweni bakhona babiza igama lam ngengoma babedumisa. Then I hear into ethi emveni koko bazamazamiswa intoni iziseko zentolongo. Ifune ithi loo nto kum yayikukufika kukanyangela emihla ngoba kaloku wayezowusabela okanye wayezowujoyina le duet etho intsholo esulungekileyo, etho intsholo ebhekiswe kuThixo. Wathi uThixo akabina kunyamezela esezulwini weze ezantsi emhlabeni to join abantu abaculela uThixo. Sizawukwahlukana bandla elithandekayo, bantu abatsha sizawukwahlukana, sizawuyongena elizweni. Nimchukumisile ongendawo ngezinto benizenza kule ndawo. Akamthandi umntu omtsha usathana omthandayo uThixo. Kodwa ndifuna ukuthi njengamavulindlela ale nkonzo athi keep a song in my heart. Uzugcina ingoma. Uthi xa ujongane nemicelimingeni uvume ingoma. uThixo wakho ohlale kuva uza kukuva. Andizazi izinto ezikujongileyo kodwa ndifuna ukuthi wathi esengxakini uPaulos noSilas akafokhasa kwimivumba, akafokhasa kwintungu, azangafokhasa kwigazi, kodwa wathi bendisiya kuthandaza. Waqalisa wavuma ingoma, wadumisa uThixo, wathandaza. Then his God wasuka ezulwini weza wazokumjoin. Ndifuna ukuthi uye esikolweni, uye emsebenzini, uyohlala elokishini, kuza kwenzeka izimanga ze ungazilweli wena. Yithi kwaka uyavuthi kwakho uza kulwela, uzuvuma ingoma. Sele imilebe yakho ixhathisa ingafuni ukuyiphimisela. Cula ngenhliziyo yakho ngoba uvumela uThixo uza kukuva uMesiya, uza kukujoyina, uza kuba nawe. Ukuba wayenaye uPaulos noSilas wabavelela, uza kuvelela ke kunye nawe. This account continues to say uPaulos emveni kozo zonke ezo zinto ithi ke bethunana kwathwathi kwashukuma iziseko kwavuleka iingcango zentolongo. Amatyathanga abebebophe ngawo athini akhululeka wonke ngengoma. Ingaba amandla ayesengomeni okanye amandla athululwa ngulo babevuma bedumisa yena? Ndifuna ukuthi uculile namhlanje. Ingaba uThixo umshukumisile na okanye uyaziwa ngelizwi lakho elimandi? Vuma ingoma azukiswe uThixo. Masabatha saziwa ngokucula ndililo ke mna. Kodwa ndifuna ukuthi mabangakhumbuli wena, mabakhumbule uThixo wakho. Wangena engxakini uPaulos, isizathu yayingenguye kodwa uThixo wayefuna uphakamisa igama lakhe. Makabongwe uThixo ozawuvumela uba masingene ekulingweni ukuze lakhe igama liphakanyiswe. Ithi iBhayibhile yam emveni koko umgcini mabanjwa esawubona esi simanga sokokuba ngabe ndivalile ndaqiniseka, kodwa ngoba iingcango zonke zivulekile ithi yantola yarhola intoni iqele lakhe ejonge ukuzibulala. Jonga umkhonzi kaThixo uthi yima ungazonzakalisi, sikho sonke. Ngokuguba wakhawuleza wawa phantsi kwamadolo akhe. Uzumbuza into yobana ngaba angenza ntoni na ukuba makasindiswe. Andikwazi nokuyivila iBhayibhile. Umbuzo ubusithi kule ndawo, ebethuna ndingenza ntoni na ukuze ndisindiswe? Ukanti xa ufunda uthatha uverse 25 ithe eli xesha bevuma ingoma bedumisa kuThixo amabandla
izinto selezihoyile nezo uzawujongana nazo uzuvuma ingoma. Uzutsho ngenkolo uThixo uza kusalela. Sing a song. Uzukise igama likaThixo. uThixo wakho kudala umdumisa, umzukisa ngengoma uzakuva usengxakini. Ezinye ingxaki zithunyelwanga kuwe John, kodwa zizile ukuze wena ngokoyisa uphumele kwezo ngxaki igama likaThixo likwazi ukuthini ukuzukiswa. Zikulindile, zikothele, zikonqathela ingxaki, kodwa ndifuna ukuthi bandla elithandekayo ayizozethu. Singena kuloo mililo ukuze liphakanyiswe igama likaThixo. Ithi iBhayibhile ke mandihlale phantsi ngeli lithi emveni koko wabhaptizwa yena lo wayebuza into yobana ngaba ndingenza nje noma ndisingiswe, not yena yedwa nabakhe. Bencimba inkonzo iza kuthi amen. Bandla elithandekayo siyazivuma ingoma. Ingaba uThixo uyabona? Ingaba igama likaThixo xa sihleli phantsi lisiyeka lizukiswa na igama lethu? Go back home, face those challenges head on, keep a song in your heart. Lukhona uloyiso ukunye nathi umgcini kaSirayeli